Aduh, cek tombu mentah-mentah tegel sih. Tak setan di tegel kok tombu setan di. Apa sih kebetulan sebenarnya mundi? Cek meles sabek ni kok mundi. Mak dia mak. Lesoh mul ngari kok. Oh no. Ntar gue ramenan ulama tombu kok mundi yetok ya waran lesoh. Abe ya tadi yang terakhir. Abe sesato benar tinggi ya. Dia lem kok tinggi. Odi meje meles. Entar gue cong tamenan rumah. Siabu berarti anu dia. Tamenan ora mabu lem tinggi yetok kok. Tuh, ora mabu kentar gue cong nang tegel malam kok. Lama buah tekel buah ibu lama tepen tekebak ya bak melas tok ngodi ngari kok mana kok mendiri pahalus kok tinggi ada monodi odi miskin deh lesu aduh ya sampai tak sabar jangan cepet lah buat berindingan aja dia remeri cecek pandang kok mundi aduh mata dek menan tak tumbuh karena pakai dikakan tekos ta mak bisa di mentaman mata mak bata dek taman bata tumbuh sekali lepas dek mati di dem mentaman mengari patah dek dari setumbu sekali. Apa kok saya akan mundi itu dia? Oh no! Tuh, ada bohong siapa loh? Bohong, ini kok mak tabu lapar rasa. Bohong gue, mundi. Cek beda orang ngebohong. Udah, petade bohong. Nak bubai man lagi ningkakan mul. Hah? Lihat nih, lihat tuh bener. Oh no! Kiki mah pas cowotan kan. Harapan kok. Kayak demu ulat kiki. Berarti minta teguaki kiki. Aduh, palang kok kiki dia demu kok tinggi. Aduh. Sakit angku kiki kok mendir. Hah? Aduh. Tuh sakit saraf kok ntar tuang gigi kok mundi. Aduh. Gara-gara bohong tairi kok gigi sakit kok. Gara-gara bohong. Tak ada bohong gigi sakit ya. Aduh. Sakit gigi kok. Aduh, sayang nih. Gigi sakit kok. Gigi sakit kok. Sakit Maria.
ya dokter gigi spesialis dari luar negerinya. Oh iya gua tanya kak, koreng mah di jeruk. Anu, boleh nyatanya gigi ini kesake boleh. Bener tuang pasang gigi. Ngucap spesialis dari luar negeri anu. Kak. Impian nih kak, orang gampang. Jauh boleh. Hah? Jauh gigi ake. Impian masuk bunga atau orang? Pak, Engki. tanya ke orang turun. Engki. Boleh dari sakit gigi tak sempat sampai turun boleh anu deh. Turun nggak nih? Engki. Juga boleh turun pak. Engki boleh anu bu. Dari sakit gigi. Ini kan bener pon. Oke. Ini kemana kayak gigi kan tuh? Ini kak Oke. spesialis dari Oke. Amerika. Oke. Amerika ki. Engki Amerika. Ini kak boleh gigi anu ini. Pakai gigi terus. Terus ya terus kulan. Engki. Karo. Engki on. Tor. Engki. Boleh tak on nih. Tiga ya tuh. Engki. Satu. Sebentar masuk. Ada apa sebentar? Alah. Kamu bohong. Abu bohong bacot dah. Bangki memberi orang yang memberdosa lah. Di bohong. Nikah jomblo kak hi. Engki gua. Kula peleman kadang Engki. ki. Macam lakas beres sembian. Si. Silangkong. Engki. Oke. Tore kula peleman kada. Oke. Baca pelempian lagi. Tuh. Iki beda orang. Dia mau orang. Orang mata dia buka. Dia mau orang mata dia muka. Raking ada orang kok kayak di kocok-kocok. Wah, kayak gigi boleh lihat. Kayak gigi. Wah, mak betul Pak. Kedi dengan oh no. Aku betul. Duh, gigi sakit kok abeli beli. Mak betul ya. Kamu ya. Enten abeli belah. Abeli ya. Duh. Abeli ya. Engki ni kakek gigi pun. Aduh. Perlu apa mbak? Gigi dulu. Gigi dulu. Oh, gigi. Hah? Gigi aja, coba. Mau lebih dari apa gigi? Gigi sakit kok. Kenapa? Ini kan kenapa saya kakak nih? Hah? Kan dulu kayak gigi pak. Mama ambil udah panas terus kok kayak gigi kakak apa? Gigi sakit. Tangan apa kok? Benten nih kak. Kenapa nih saya kakak nih? Oh no! Ten bulu takkan kenapa? Gigi sakit bulu. Tangan kenapa? Benten aneh kok. Kenapa saya ada aneh? Hah? Ini kesongot nih kak. Gigi sakit bulu. Enten sama dengan apa bulu? Gigi sakit. Tunggu ada enggak lagi bulu. Enten gigi sakit ini kenapa sakit kok? Dan katrin terang cek gigi kok. Bo, tindan kan jemca dapur. Oh, dapur kau ni kau yang gigi sakit di dapur. Mau ni benih mian pak. Gigi sakit bulu ni kamu di dapur. Oh, gitu. Kamu kayak gigi dulu remam mian ni pak. Dulu kayak gigi dulu pak. Bo, mun ban meca dapur saya kantau. Atau kan nareng gigi. Bulu begini ni ke bulu sakit gigi pak, macam gigi. Maaf ya ntar macam dapur. Biar kopok. Oh, gigi. Dia gigi tok pak, ni ke bulu sakit gigi. Bang gigi yang tok, biar badan mendet pak. Bo, mak kata ropan sakit gigi mbian jauh.
Gila nih kak, pancen kayak gigi boleh pak, kayak gigi, mbian gopo keng, koweng gopo, boleh kayak gigi, koweng mbian gopo, koweng mbian, gigi sakit boleh pancen. Lamun pancen kaki sakit gigi nak tambah bae nah. Jauh mau bergelak apa cak sakit gigi kaki jauh. Gila pancen ngomong kayak gigi boleh. Gila nih, mbian keng gopo, boleh dibeli sakit gigi, apa tadi pak? Pancen kayak gigi boleh. Sudah tambah pak, boleh kayak gigi nih pak. Ada kayak gigi sudah tambah pak, maju pak. Dia remar ya pak, gigi nih pak, kok sakit pak. Oh, ini man pancen kayak gigi. Oke ngalap peralatan ya. Oke pak, ini nggak kayak belum kan mungkin pak. Kayak gigi pak, oke. Aduh. Memang kok mah keluarin ini sebelum hari ya pak. Dia tadi. Ini kenapa? Aneh ya pak. Ayo pak. Ini nggak baik kon boleh. Oh no. Nggak kode tuh. Anang. Petel tadi pak. Apa nih pak? Aneh kok. Biar men komat gigi sakit. Ini kok sambil ke listrik, anjir pak. Sambil ke gigi sakit. Aneh kok. Mau gigi dan komat, aneh kok mau biar jaga tedu. Jaga tedu ini semprotasi ke gigi. Oh no. Beres. Kemudian di kembian kita beres. Barengan Niko. Ano bang giginda? Lobang. Mun pengen giginda nak lobang, ini kau otomatis nih kak. Oke, ini kan cepat gigi ini sakit. Kalau omong, nah mati olan, beres. Mun pengen gigin biar nih ketepak ke sekoman, sakit ada beres. Barengan Niko. Ini kampung. Betul pak, dia remar pak. Penjendian gigi lah tak harus beres. Tambah nih ketanggal lagi kan. Mati. Nih. Penjendian gigi bian komat tak bisa beres nih kalau tak mampu. Kita dengan Niko. Oh no. Pas sabar kekalek ini. Aduh, paling gila. Gila kok tak anu, tak akan gue gila. Mundi yo, tensi mundi yo.